saengsimei tang nangniw rui akhang ningtowlou datmei khang ta ai Poubauhmei khou neihla e. Nangniw rui akhang ningtowlou taanv twna sa bam mak e. Nangniw khang kadak samei ariu lam mak la de. Not that I speak in respect of one, for I have learned in whatsoever state I am therewith to be content. I rejoice greatly in the Lord, that at last you renew your concern for me. Khrista rui akhang tiiloumei zauzian paan rui ai hamh guayna ngam the. Tiki ai ryanramei dam hei nangniw phungc chakmei hei gaymei dam the. Ngu puni, nda puni, katina nai puni, liam layna nai puni, ai pun thay the. Kati saengsimei tang nangniw akhang ningtow datmei khang ta ai Poubauhmei khou neihla e. Ntaw thu Ravguangc khatni nangniw pu khou ti sang sang thuanc kumei sw di mak. Philippi 4 tuang 17. Khrista bam rui nang tang ngam puni, tabui ta. Daihmei ta ni, simei ta ni, gaengmei ta ni, kanaumei ta ni. Memory verse pa khou rui na, verses 10 to 20 ta pa kan e, kaniw kathu verse 12 to 9 ta ni pa. Kumna verse 12 khou nai lam the ta. Aniu rui thaylou kha. Sei pa kan the ki. How to abase, niam tei kalung kha, tuang character tuang failure. How to abound, to be content under all circumstances, in all place, in all place, in all things. To be full, to be hungry, to abound, to suffer need, that nothing is impossible through Christ Jesus. Verse 19 to 19. Paul rui hei guayna sa bammei kha. Sa tha sa tuang the. Verse 13 ta, I can do all things through Christ who strengthens me. Kumna nai the tuang e. Ai khou ram dai ni ai mam thay the. Akhang, akhang ra the twna kha sa kaniw kiu de tuang the. Ki, mak sini ai mam thay the. Ram dai ni ai adjust thay the. In all place. Kabam kathuic nai, kabam kathuic khou. In all things. Paul na kum sa the. Mei ta ai thaymei kumna, tuang the Paul na.